Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Ti panca terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, hari Lima, 15 ari bulan 8, 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepeka berita Iban enggau berita tu. Rakyat Malaysia patut berasai temegah ati sereta sayau ke menua diri. Chara ti pemadu muntang iya nya nuatka Jalur Gemilang enggau Ibu Pertiwiku ba genap rumah. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pengawa Opis Pemadah Malaysia bejalaika Konvoi Merdeka Jalur Gemilang KNJG 2025 ulih mandangka ngagai rayat luar ke alai penyerakup enggau identiti rayat menua tu seruran tegap sereta beserakup. Rayat Lawas mega patut nemu sereta ransing ngintu Hari Kebangsaan niting taun ti enda ngira umur, bangsa tauka jalai pengarap. Iya masuk ke jaku tu ba program KNJG 2025 Renggat Pelilih Lawas di Dewan Kampung Luagan Sundar di Lawas. Teks jaku iya dibacha Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail. Iya mega bisi bejadika pengawa flag off Konvoi KNJG 2025. Konvoi KNJG 2025 deka neruska pejalai nengah sempadan menua Brunei Darussalam ngagai palan ke dituju nangkanka tu iya nya Bintulu. Bejaku ba pengerami ke sama, Datuk Amar Awang Tengah madahka Lawas ngasaika arus pemodenan ti jampat. Pelilih tu mega deka ngasaika transformasi ari sukut infrastruktur enggau fasiliti. Diatu pemansang infrastruktur nyerangkum pengawa ngaga Jalai Besai Sarawak Sabah Link SSLR, Jematan Lawas enggau Padang Bilun Baru Lawas kelimpah ari penyangkai kapal baru Pulau Sari, sepital, klinik baru sereta begunan pentadbiran perintah. Semua projek ti benung dipejalaika nya deka ngangkatka Lawas nyadi palan ti besemengkih, dinamik sereta progresif. Dalam timpuh 3 ngagai 5 taun ti deka datai, semua projek tu deka beoperasi penuh lalu deka meri penguntung ngagai sosio-ekonomi semua komuniti. Nya alai komuniti di Lawas patut ngerebut peluang ke bisi disediaka nengah pengawa ngangkatka pengelandik enggau penemu dagang kelebih agi raban nembiak. Raban bangsa patut begempung ngaga kunta patriotik ti tegap kena ngantapka penyerakup bangsa enggau pengelikun menua. Adun Jepak Iskandar Turki madahka semangat begempung antara pupuk raban bangsa nyadi pelasar penyuluk menua jemah ila. Nya alai komuniti patut ngetanka penyerakup bangsa kelebih agi dikena nyapai juluk ati Sarawak Maju Makmur 2030. Mensia mayuh mega dipinta sama-sama ngitang Jalur Gemilang ba rumah enggau premis nyadika kelai semangat bangsa enggau penyerakup angkunka menua merdeka. Bagi Sarawak, konsep rakyat disantuni ini amat bermakna. Ia memberi jaminan tiada wilayah atau komuniti akan terpinggir dalam arus pembangunan negara. Ia masuk ke jaku tu ba program Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang 2025 di Bintulu. Konvoi ke diatur Opis Pemadah begulai enggau kaban strategi Bintulu Port Holdings Berhad tu mega dipasuk komuniti Badani enggau Bintulu Port Cycling. Begunan kampus tetap Palan Penyuluk Teknikal Sarawak, Sintex, dalam udah tembu 98%. Palannya dipelaba teka berengkah beroperasi bulan baru tu ila. Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti, Dato Sri Fatimah Abdullah madahka Sintex Dalat tu deka dipenyadika Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dalam bulan 10 tu ila. Nembiak Sintex Dalat ke diatu diau ba Sintex Mukah deka mindah ngagai kampus baru nya berengkah beroperasi. Kampus Dalat disikap enggau mayuh macham perengkaguna nyengkaum asrama lelaki enggau indu, palan bahasa, kelas digital, kelimpah hari blok kimpalan enggau kursus khas ngaga bot fiberglass ti nadai disediaka ba palan bukai. Ia madah munyinya pengudah menemuai meri basa ngagai Premier Sarawak ba Kompleks Satria Pertiwi, Kuching. Berembangannya Dato' Sri Fatimah madahka Pesta Besau 2025 mega deka dipenyadika Premier ba hari ke sama. Pengerami 2 tahun sekali tu deka mantai ke pekit bidar, aktiviti budaya, maya malam hari enggau aktiviti berjual berbeli ti nyadi pemantak peranak menuanya. Betemu baru. Sebuah media clubhouse di Perambu di Tubuh di Sarawak ti nyadi palan alai pemengkuh media di menua tu betemu ngau berandau. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS deka berjalai ke fasilitinya dikena nentu ke ia dikena ngau teratur serta meri empas. Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak, Dato' Abdullah Saidur madah ke Media Clubhouse tu deka nyadi palan alai pemengkuh media gempuru bertukar buah penemu serta belela. Fasiliti tu deka disikap ngau mayuh macam perengkaguna nyengkaum palan alai baum, kafe, perengka sukan dalam begunan, gimnasium mit enggau bilik mandi. Fasiliti tu mega diandang deka meri penguntung kelebih agi ganggai raban media ti pulai jauh malam pengudah tembu pengawa. Kena nentu ke fasilitinya mengkang beroperasi Dato' Abdullah Berambu. Fasilitinya guna belanja hari perintah menua ngau bantu hari penaja. Enti semua dikemendar ke Media Clubhouse tu deka nyadi palan baru alai negap ke kau kerjasama ngangkat ke kreativiti ngau profesionalism ba mirban media di Sarawak. Yang masa kerja aku tu ba pengerami tanda bahasa Komiti Besai Hari Wartawan Nasional Hawana 2025 ngau Aum Media Sarawak 2025 di Kuching. Berbagai gerempung pengarang berita bagi menua Kuching KDJA ngau Persekutuan Gerempung Pengarang Berita Sarawak FSJA meri sukung penuh ngagai perambu nubuah ke Sarawak Media Club House. Presiden KDJA Ronnie Teo Te Wei kemega Presiden FSJA madahka pengawaknya di pengarang berita ndang suah mindah berjalai pengawak ba mayuh bengkah kandang dur dalam sehari. Laban ti suah mindah berjalai ke pengawak ba mayuh bengkah palan ngujung ke raban pengarang berita nak ulih ndak melanja logistik ke diri empu. Udah bisi palan khas ungkup media tu dekat nyadi ubah ti besai. Rumah kelab tu nyedia ke palan ti nyamai serta strategi ungkup orang media gawak ngau manah agi disedia ke arus internet serta perengkah guna bukai dikenang mudah ke pengawak nulis berita, nganjung gambar, video ngau proses ngidit ba endur gawak. Pengawak tu mega berguna dikena nyaga pengelantang raban media ti suah napi jam kerja ti panjai serta gaya ti mayuh pembar dalam bidangnya. Roni madah ke sidak sedia bekerjasama ngau Unit Communication Mensia Mayuh Sarawak UKAS ngau Perintah Sarawak ngemujur ke langgur pengawaknya. Inisiatifnya patut dikerembai ke ngagai Sibu ngau Miri dikena nangkup guna raban media ba dua bengkah kandang durnya. Integriti asas berguna bendar ngagai pemujur servis mensia mayuh ngau teras ngagai siti-siti pentadbiran. Perkaranya patut dikemeran ngambil juluk hati nyadi Sarawak maju ti besai penatai permisi lebuh datai ba tahun 2030 oleh dicapai. Presiden bagi Menua Semerahan Muhammad Irwan Bahari Bujang Madah nengah Festival Integriti 2025 pengawak ngelatih ke budaya integriti oleh ditegap ke agi. Kenyau dari tahun 2023, program integriti di Semerahan udah majak ngerembai perengkah ngau pengerami ikrar bebas rasuah ngagai Hari Integriti peringkat dalaman sebedau nyadi program ke dipasuk mayuh bengkah upis ngau agensi barenggat pagi menua. Yang masa kejakunya rambau berjadi ke pengeraminya ti berambai ke leka jaku zon bebas rasuah di Kota Semerahan. Bela bisi diatur pengawal nyain ikrar bebas rasuah antara Muhammad Irwan ngau Chairman Majlis Pembadaran Kota Semerahan Abang Ismawi Abang Ali ti dikemata ke Direktur Upis Penagang Makai Suap Malaysia Sarawak Hasbilah Muhammad Saleh. Yang ngarap kenya dekatnya di pemungkar nuju pentadbiran ti nadai makai suap serta ngembuan integriti tinggi di bagi menua Semerahan. Setipang ngau Transformation Digital University Malaysia Sarawak, Unimas nubuh ke Digital Experience Hub. Hubnya ditubuh ke ngau kerjasama Google for Education serta berpalan Balai Beri Tun Abdul Rahman Yaakob Unimas. Penubuh hub tu nyediakan tiga batang cara ti oleh meri penguntung gagai orang Unimas, komuniti, renggat nasional ngau global. Tu nyengkaum modul ngau latih ti meri empas ngau persijilan ti ukai semina ditagap ngagai Unimas dan dikerembai ke ngagai komuniti ngau tuju ngagai Unimas nyadi universiti rujukan Google ungkup kandang menua adat kitu. Hub tu mega nubuh ke Great and Go Chrome ti ngangkat ke akses ngagai ekosistem Google setipak ngau penyampau nembiak ke majak nambah kelebih agi nembiak. nembiak B40. Sama bisi disediaka ianya palan mutar ke digital ti meri penerang ngau penelebak ngagai inisiatif transformation digital Unimas dengan cara mantai ke produk solusi ngau innovation digital Unimas. Tu nyengkaum ngena teknologi AI kelebih lagi dikena nyukung juluk ati ba agenda ekonomi digital Sarawak berenggat nasional ngau antarabangsa. Unimas Digital Experience Hub tu deka nenggap ke agi penuduk Unimas jadi sebuah institusi progresif digital ngangkat ke penelebak belajar, negap ke kompetensi serta meri empas di dalam ngagai semua komuniti. Polis benung ngiga siku lelaki bangsa Iban dari rumah Panjai Sura Kerangan Bangat Ulu Batang Rajang. Kapit ti lenyau hari nadai temu penunga kenyau hari 9 hari bulan 8 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Kapit DSP Rohana Nanu bas bengkah penerang madah orang kelenyau tu bernama Pika Rangga berumur 54 tahun. Pika Rangga diriput ke hari Pasar Kapit pengudah bertemu dengan bini ya urung pukul 3 ngalih hari kena 8 hari bulan 8 laban tidak nurun gawak ngena kereta ya. Kepenuh dia dipedak pengudah nganjung bakiah ya pulai ke rumah sewa berpasar Kapit urung pukul 3.50 minit pagi 9 hari bulan 8. Mensia mayu tinglala tau ke bisi penerang pasar orang kelenyau tu dipinta bertelefon ngagai pemesai pemansia kesto ngena lumur 019 858 2122 tauka ngagai balai polis ke Semak. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban lemai tu, Malaysia Badani, Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian, pada kediri, mupu dulu.